Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 21, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNO UCR in ritheisi an kai. CNA le ralkap kawngsil pawl kap aw lo dingin lungkim tlangnak hminkhen an tuahmi thu ah Salai Htet Ni ih ṭongkam. Makui ramṭhen ah ralhrang 16 an thi. Ralhrang nunglai pathum an kai. Ralthuam phurtu lawng pakhat an kap hil ih lawng pathum a kang timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNO UCR in ritheisi an kai. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng Tahan le Yazacu karlak Lepanchawng lamzin ah ritheisi sipia tampi kan kai, tiah CNO UCR in thu an suah. 2025 July ni 18 sun hnu nazi 3 ah Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin Tamu khuapi lam panpi ding ih ritheisi mu sipia dipli mum 800 cu Tahan le Yazacu karlak Lepanchawng lamzin ih Chin National Organization, Upper Chindwin Region palik pawl in CNO Chin National Intelligence pawl ih zuamnak thawn tangka fai ting 150, a phurtu minung panga, mobile phone pali le a phurhnak ih an hmanmi motorcycle pali kan kai. Ritheisi sipia hi India ram sungih EM timi hnenih pek dingmi a si. Ritheisi le a phurtu pawl cu dan vekin hremnak pek an si theinak dingah thubuai tuahsak an si ih dan vekin hremnak pek an si ding. Chin National Organization, Upper Chindwin Region cun Lairawn ih ritheisi a tuahtu siseh, a zuartu siseh, a zemdarhtu siseh, a hmangtu le a phurtu pawl kan thei ih kan hmu bet asile hmailam caan khalah kan kai vivo ding ih napin hremnak kan pe ding. Curuangah Lairawn siseh, CNO Upper Chindwin Region cangvainak sungih kan mino pawl ritheisi an hman lonak dingah le kan khuatlang a mawi theinak dingah nu le pa, u le nau pawl khal in ritheisi donak ah in telpi khawm dingin upatnak thawn kan lo sawm a si, tiah thu an suah. CNA le ralkap kawngsil pawl kap aw lo dingin lungkim tlangnak hminkhen an tuahmi thu ah Salai Htet Ni ih ṭongkam. Tulai larzet CNA le ralhrang pawl kap aw lo dingin lungkim tlangnak hminkhen an ngan timi thuhla darsuak thu ah CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun thudik lo in puh menmi a si ih zohman rak zum hlah uh, tiah media thusuhnak a let. 2025 April ni 29 ni thla thawn cuih lungkim tlangnak hminkhen sungah ralkap kawngsil biuha hrambunnak Hakha biuha hotu Colonel Su Win Htun cu Hakha hrambunmi Khamaya 266 Battalion ih Major Aka Caw Mu le Chin National Front, CNF, CNA karlak kahcolhnak an tuah ih a ṭulmi bomnak pawl pe thei dingin lungkim tlangnak an tuah, tiah an sim. Kap hnih lungkim tlangnak an tuahmi hminkhen sungah cun Chin ramkulh Hakha khuapi cu ziangvek ralthuam kai pawl hman in do lo dingin CNF in an humhimsak ding. Thantlang khuapi cu Chin National Army, CNA pawl in do bet nawn lo dingin le Hakha Thantlang lamzinpi par ih CNF, CNA camp pawl dungsip ṭheh ding ti pawl an tel. Cuih tlunah ralkap kawngsil pawl in CNF, CNA hmunpi Camp Victoria cu bomthlak nawn lo dingin siseh, CNF, CNA ih ṭulsammi meithal zun 100 le ziandawng pawl ralkap kawngsil in an pe ding timi pawl khal an tel. Chin National Front, CNF cu rampi huap kahcolh lungkim tlangnak NCA hminkhentu Chin hriamkai pawlkom an si. Asinain himi online par ih cadarmi thawn pehpar in CNF thuphuangtu Salai Htet Ni in 2021 kum ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lon hnu NCA lamzin ihsin dung kan sip ih 2008 dan hrampi khal cohlang loin dothlengnak sungah thuk zetin kan tel, tiah a sim. Salai Htet Ni cun calem men a si. An canganmi pawl ṭha tein rak siar hman awla a dik lonak tampi nan hmu ding. Ralhrang in thusuah an tuah caan ih cafang an hmanmi cu Naingandaw Siman Ukchukyi Kawngsi tiin an ngan ringring ding. Tuita cu Naingandaw Ukchukyi Kawngsi an ti ih Siman an ngan hrelh. Curuangah mipi thinlung la peng dingin a lem an tuahmi men a si. CNF in ralhrang pawl hnenah ralthuam kan la dah lo ih kahcolhnak khal kan tuah dah lo. Thudik lo in puh menmi a si ih zohman rak zum hlah uh, tiah Salai Htet Ni cun a sim. Makui ramṭhen ah ralhrang 16 an thi. Makui ramṭhen Chau peng Kungci Biusawṭhi khua ihsin hmunram nor ih pok ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in an rak do ih ralhrang paruk an thi, tiah Chau Revolution Army ih ṭuanvo neitu cun a sim. July ni 17 ah khan Chau peng Kungci Biusawṭhi khua ihsin hmunram nor ih pok ralhrang ralkap 60 rual lai cu tualsung hriamkai pawl in Aici khuakiang an thlen zawngah an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang paruk an thi ih ralhrang 15 in hriamhma besia tuk an tuar. Tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Nazi 1 hrawng kan kap aw ih kan mithmuh rori ah ralhrang paruk an thi. Ralhrang 15 in hriamhma besia tuk an tuar bet. Kannih ṭangrual lam pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung kan sip thei thluh sal. Hriamtuar ralhrang pawl ah mithi an um bet, tiah Chau Revolution Army ih ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Chau Revolution Army le Mei peng Pa Ka Pha pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Cutivek thotho in Makui ramṭhen Nanmau peng Kalasin khua ihsin hmunram nor ih pok ralhrang pawl khal tualsung hriamkai pawl in an rak do ih ralhrang 10 an thi, tiah Tayet peng kulh PDF Battalion 3 hotu Bu Nga Khu in a sim. July ni 19 ah khan Nanmau peng Kalasin khua ihsin hmunram nor ih pok ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in bom an rak puah ih an kap ciamco bet. Kalasin khua le Wanbe inn khua karlak Nanmau Saikawng lamzin khalah tualsung hriamkai pawl in an rak kap ih minit 10 hrawng rei do awknak a suak. Hi do awknak pawl ah ralhrang lam minung 10 an thi ih mipi ralkap pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Tayet peng kulh PDF Battalion 3 Ngapima Battalion, Nanmau Pa Ka Pha le an ṭuanpi dangdang pawl in ṭangkhawm ih an rak domi a si. Ralhrang nung lai pathum an kai. Mon ramkulh Yi khuapi hrambun number 19 Operation Command Headquarter ihsin ralkap kawngsil suahsan ih ra tlansuaktu ralkap mithar minung pathum cu kan rak kai ngah, tiah Yi Bilu Battalion ih ṭuanvo neitu in a sim. July ni 18 ah khan Mon ramkulh Yi khuapi hrambun Sakakha 19 ah ṭuanvo nei ih um ralkap mithar pathum cu ralkap kawngsil suahsan ih an tlan lai ah Yi Bilu Battalion in an rak kai ngahmi a si. An kai ngahmi ralkap mithar Wui Yan Awng le Pi Phan San cu Kali peng Asisi khuami an si ih a ṭum sarihnak P2C training ṭheh an si. Ralkap mithar Awng Su Min cu Mawlamei peng Taya Yi veng a si ih a ṭum ruknak P2C training ṭheh a si. An zaten ralhrang pawl in an duh lo na cing ih an kaihmi pawl an si. Ralkap tlan an si ih Sakakha 19 ihsin ra tlansuak an si nain kan hnen ih an ra thlen hlanah Yi khuapi sungah rei tuk an vakvai zo. Cutiin kan hmunram an ra lut ih kan rak kai ngahmi an si. July ni 6 ihsin an tlansuak zo nain hitawk rammi an si lo ruangah rei tuk vakvai an si. Meithal cu an keng lo. Kannih cun ralkaih dan vekin kan fehpi ding. Kan hnen ih ra tlanlut an si lo ruangah tlunlam ah kan ap ding ih tlunlam pawl in hma an la vivo ding, tiah PDF hotupa cun a sim. Cun Mon ramkulh thotho Caiṭhu khuapi hrambun number 602 Missile Battalion ihsin ralkap mithar pakhat in meithal zun thum kengin ralkap kawngsil a rak suahsan ih kan hnenah a lut, tiah Taṭhung pengkulh Brigade 1 PDF hotu Ku I Min Htun in a sim. July ni 19 ah khan Caiṭhu khuapi hrambun number 602 Missile Battalion ihsin ralkap mithar pakhat in MA1 meithal zun hnih, MA3 meithal zun khat, cerek bom paruk, cerek 129 le inaka bom pakhat a rak keng ih kan hnenah a ra tlanlut. July ni 10 ah in rak pehtlaih zo nain remcaan lonak a um ruangah July ni 19 lawng ih ra tlansuak thei a si. Caiṭhu Pa Ka Pha le Biuha pawl ṭangkhawm in kan va hruaisuak. A suahsemnak khua cu Suiṭawng peng a si ih a ṭum hranak P2C training ṭheh a si. Bazar a kai lai ah ralhrang pawl in a duh lo na cingin an kaihmi a si. Ralthuam rak ken thei ruangah laksawng kan pe ding. Wanci zungah thu kan thlen lai ih Biuha lam khal in laksawng an pe ve ding. Ralhrang dang pawl khal in zum uhla mipi ṭaang sungah ra tlan lut uh, tiin PDF hotupa cun a sim. Ralthuam phurtu lawng pakhat an kap pil ih lawng pathum a kang. Manli khuapi ihsin Irrawaddy tiva tluan ih hong sotu ralhrang lawng 14 rual pawl cu tualsung hriamkai pawl in an rak kap ih ralthuam phurtu lawng pakhat an kap pil. A dang ralkap lawng pakhat le ration phurtu lawng pahnih pawl khal an kangsiat, tiah Manli PDF ṭuanvo neitu Ko Aw Samun in a sim. July ni 17 ah khan Manli khuapi Kawun lawng colh hmun ihsin Irrawaddy tiva tluan hraw ih hong sotu ralkap lawng panga le ration phurtu lawng pakua pawl cu Manli PDF pawl in Mataya peng, Sinku peng le Tapikci peng pawl ah tiva tluan ih an rak domi a si. Hi do-awknak ah ralthuam phurtu lawng pakhat an kap pil ih ralkap lawng pakhat le ration phurtu lawng pahnih khal an kah kangsak thei. Lawng pakhat cu a pil thluh rori, a kangtu pawl cu a sir le sir in an dir ih tlun lamah an kaipi thei. Ralthuam le ration pawl tampi a siat men thei. Tlunlam an hon pan lai khalah tualsung hriamkai pawl in an rak kap ciamco bet. Tuvek zi ih kan do vivo thei cun ralhrang pawl hi an tumram an thleng thei lo ding. Ralhrang lawng pawl hi Huaiṭhual vanzam, jet fighter le Mi-35 pawl in an thlun ringring ih tiva kap tluan bom an thlak rero nain kan rak do thei thotho, tiah Ko Aw Samun in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.